Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membahas sedikit pengertian tentang Kabupaten Pringsewu. Kabupaten Pringsewu adalah kabupaten di Provinsi Lampung. Kabupaten ini terletak 37 km di sebelah barat dari kota Bandar Lampung. Secara geografis Kabupaten Pringsewu terletak di antara 104 derajat 45 menit 25 detik sampai 105 derajat 8 menit 42 detik bujur timur dan 5 derajat 8 menit 10 detik sampai 5 derajat 34 menit 27 detik lintang selatan. Letak Kabupaten Pringsewu yang strategis di jalur lintas barat yang merupakan salah satu jalur tersibuk di Provinsi Lampung menuju sejumlah provinsi di pantai barat Sumatera, membuat posisi Kabupaten Pringsewu sangat potensial untuk pengembangan sektor perdagangan dan jasa, baik usaha perdagangan kecil, menengah maupun usaha perdagangan besar. Kabupaten yang dulunya diawali dengan berdirinya sebuah perkampungan yang bernama Margakaya pada tahun 1738 Masehi. Saat ini Pringsewu disetujui menjadi kabupaten tersendiri karena perkembangannya yang bagus, baik dari segi pendapatan daerah, taraf ekonomi maupun pendidikan penduduk. Mata pencaharian yang utama di Pringsewu adalah bertani dan berdagang. Kabupaten Pringsewu terdiri dari 9 wilayah kecamatan, yaitu Kecamatan Pardasuka, Kecamatan Ambarawa, Kecamatan Pagelaran, Kecamatan Pagelaran Utara, Kecamatan Pringsewu, Kecamatan Gadingrejo, Kecamatan Sukoharjo, Kecamatan Banyumas, Kecamatan Adiluih. Guna melayani kebutuhan warga, di pusat kota Pringsewu sendiri terdapat 4 buah pasar tradisional yakni Pusat Perbelanjaan Pringsewu, Pasar Sarinongko, Pasar Baru Pringsewu, dan Pasar Pagi yang siap melayani masyarakat Pringsewu dan sekitarnya. Selain itu terdapat pula pasar kecamatan yang berada di setiap ibu kota kecamatan serta pasar desa. Bahkan, telah ada satu pusat perbelanjaan modern yaitu Chandra Department Store Pringsewu yang diresmikan mantan pejabat Bupati Pringsewu Sudarno Edi pada tanggal 11 November tahun 2011. Di bidang pelayanan kesehatan, di Kabupaten Pringsewu telah terdapat Rumah Sakit Umum Daerah Pringsewu, rumah sakit swasta, puskesmas dan puskesmas pembantu yang tersebar di seluruh kecamatan di Kabupaten Pringsewu, serta terdapat pula balai pengobatan serta fasilitas kesehatan milik swasta lainnya. Dalam bidang pendidikan, pelajar dari Kabupaten Pringsewu banyak yang mempunyai prestasi yang luar biasa dan telah mengharumkan tidak hanya untuk Kabupaten Pringsewu namun juga untuk Provinsi Lampung, dan bahkan membawa harum nama Indonesia di tingkat dunia. Seperti Irfan Haris, seorang pelajar dari SMA Negeri 1 Pringsewu yang telah berhasil meraih menjadi juara pada Olimpiade Sains bidang biologi di Jepang dan Korea Selatan 2 kali berturut-turut. Dan di bidang olahraga tak bisa dimungkiri, bahwa putra-putri terbaik dari Kabupaten Pringsewu sangat membanggakan dan mengharumkan, Imron Rosyadi dengan Padepokan Gajah Lampung sebagai pusat pelatihan angkat besi dan berat yang namanya bahkan terkenal hingga di seluruh dunia. Dari tangan Imron Rosyadi, banyak dilahirkan lifter-lifter dunia ternama asal Indonesia.
Dari segi luas wilayah, Kabupaten Pringsewu saat ini merupakan kabupaten terkecil, sekaligus terpadat di Provinsi Lampung. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.